Нацийы хӕзнатӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ мадӕлон литературӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон фыццаг конкурс ӕрбангом кодта бӕстӕйы ахуыргӕнджыты. Фӕуӕлахиз дзы ис Цӕгат Ирыстоны педагог Бекъойты Янӕ. Ӕрыгон ахуыргӕнӕджы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ куыст сусӕгдзинӕдтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Афтӕ Алайнаг гимназы райдайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы урок. Ахуыртӕм сабитӕ алы хатт цӕуынц зӕрдӕрайгӕйӕ. Зонынц ӕй, сӕ ахуыргӕнӕг сын ӕнӕмӕнг ӕрхъуыды кӕндзӕн ног цымыдисаг урок. Ӕмӕ Яна Ирбековна алы хатт архайы, цӕмӕй ӕрмӕг сывӕллӕттӕн куыд ӕмбӕла, афтӕ ӕмбӕрстгонд ӕрцӕуа. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй уӕлзӕххӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ Бекъойты Янӕ нырма фондз азы йеддӕмӕ нӕ дӕтты, фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ ӕрхъуыды кодта йӕхи методикӕ. Сӕйрагдӕр у сывӕллоны сцымыдис кӕнын, равдисын мадӕлон ӕвзаджы хъӕздыгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад. Хорз нын бамбарын кӕны, цин ӕрбацӕуын, ацӕуын. Ме мбӕлттӕ дӕр уарзын предмет, предмет ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕ. Сабиты ӕргом ахуырадон процессмӕ раздахын хатгай ӕнцон нӕ вӕййы. Алы урокмӕ дӕр педагог цӕттӕ кӕны, раст цыма фыццаг хатт ӕрлӕудзӕн йӕ ахуырдзауты раз, афтӕ. Ӕрхъуыды кӕны алыхуызон форматтӕ, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ӕнкъард никуы вӕййы. Уый мӕ практикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ахӕм метод дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мӕ куыст бирӕ уарзын мӕ сывӕллӕтты, тынг бирӕ уарзын нӕ ӕнгом коллектив. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи бацӕттӕ кӕнын алы урокмӕ дӕр тынг лӕмбынӕг ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ цымыдисагдӕрӕй ахуыр кӕной ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ тырной, уый тыххӕй хъӕуы иу урок иннӕ урокӕй рацаразын. Бекъойты Янӕ фидарӕй зоны, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад йӕ царды нысан кӕй у. Суанг ма гыццыл куы уыд, уӕд йӕ хӕлӕрттимӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъоладзаутӕй хъазыд, афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ фӕндон рӕзти. Скъолайы фӕстӕ та бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультетмӕ. Родной язык является призмой, через которую я смотрю на мир. Любовь и интерес к нему привели меня к профессии учителя, которая увлекает, заряжает и открывает удивительный мир, где каждый ученик – это строитель будущего. Фӕлӕ уӕд чызгӕн йӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыд, искуы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг суыдзӕн, уый. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты чызг разынд ӕппӕт бӕстӕйӕ дӕсгай ахуыргӕнджытӕй хуыздӕр. Фондз къӕпхӕнмӕ дӕр цӕттӕ кодта ӕртӕ мӕйӕ фылдӕр. Республикӕйы ном бӕрзонд хӕссын у тынг бӕрнон хъуыддаг. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мыл баууӕндыдысты, ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ ацы хӕсӕвӕрд сыххӕст кодтон. Сыххӕст кодтам. Кодтам та уый тыххӕй дзурын, ӕмӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты бирӕтӕ, ӕххуыс мын кодтой, ӕмӕ мӕ фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд ӕмӕ ацы конкурсмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ мын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Хуымӕтӕг урокты домаг ӕмӕ йӕ дӕсныйадыл иузӕрдион, ахӕмӕй Бекъойты Янӕйы зонынц йе мкусджытӕ. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ та ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиз Алайнаг гимназӕн у иууыл бӕрзонддӕр ӕнтыстдзинад. Янӕйы дӕнцӕг у ирд дӕнцӕг ӕрыгон фӕлтӕрӕн ацы дӕсныйад уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕрдзӕй рахӕсгӕ, стӕй уды хъӕды ӕвӕрд кӕмӕн ис, стӕй йӕ зӕрдӕйы чи агуры ахӕм ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Бекъойты Янӕ дарддӕр кусдзӕн йӕ профессионалон рӕзтыл, фӕнд кӕны ӕндӕр ӕркастыты архайын. Алайнаг гимназы ахуыргӕнӕг та ӕнӕмӕнг суыдзӕн республикӕйы ӕппӕт ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн дӕр дӕнцӕг. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.